Rumah belanja pagar kalat jadinya besi. Abang dari mana mau kemana lewat di kampung kudu permisi, Bang. Oh, jadi nyampe di tempat kudu permisi. Kudu permisi. Eh bang, kalau emang sampai di tempat kudu permisi, makan sekuteng di kampung keramat, makan tape di bawah lari. Ya kan? Saya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Wah, lu lawan gua. Lu ngapa ketawa-tawa, Bang? Nih kampungan gua, Bang. Kagak, lu gua ketawa giginya gede-gede banget. Kata bilang punya. Lah, gua di belakang karpet. Karpet tuh gua gulung. Gua diubin. Ubin gua bongkar. Gua masuk ke dalam kamar. Lah gua ngikut. Lu ngapain lu? Dia mau berdua sama bininya. Ngapain? Gua main TikTok. Kayak gimana mainnya? Terus jadi jalan, agak masuk aja nggak apa-apa. Masuk. Cek satu. Kami ucapkan selamat datang kepada keluarga calon mempelai pria. Udah. Hah? Udah. Udah. Terusin. Udah, Terusin. udah macet, udah. Baru gerambang kerobong kemari. Bikin orang rame aja ah. Pagi-pagi cowok ngecem. Pagi-pagi abang ngecembrang aja mau sih. Sampai kemarin bukan saya mau bikin fisik, bukan saya mau bikin gaduh. Ibarat kata di atas meja dibungkus plastik, atasnya plastik saya kasih sampai. Emang sengaja nih hari ini kampung saya bikin fisik biar orang kampung sini pada tahu kalau rombongan calon desa udah nyampe. Bang, rumah gedongan, rumah belanja pagar kalat jadinya besi. Abang dari mana mau kemana lewat di kampung kudu permisi, Bang. Oh, jadi nyampe di tempat kudu permisi. Kudu permisi. Eh bang, kalau emang sampai di tempat kudu permisi, makan sekuteng di kampung keramat, makan tape di bawah lari. Ya kan? Saya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari tadi Bang begitu, Bang. Dari tadi. Jangan tabu-tabu begini. Kan rapi kalau Ya begini. bukan apa. Bang ke kampung keramat jangan lupa beli kurma makan tape di bawah lari. Hormat abang udah saya terima, lantar apa Bang nyampe kemari? Maka ditanya lagi aja kita. Lantar apa nyampe kemari? Oh, jadi mau tanya lantaran nyampe kemari? Iya. Bang, apa kudu tahu bang, kalau udah pakaian begininya kayak yang mana kayak umul-umul kabupaten, kudu pasti ada tujuannya. Oh, nyari kontrakan. Oh, gila. Terus? Nah, nenek harusnya lempeng banget kayak pagar komplek. Mau masuk, Pak. Mau masuk, Pak. Jangan disebutin, Mbak. Itu dia dandan dari subuh. Dari subuh udah begini tuh. Kaget pas gue bilang, ya Allah, kata gue nenek, untuk punya gua. Punya gua kudu pulang. Lantar apa kalau nyampe kemari? Eh bang, kalau abang bilang selantaran apa nyampe kemari, kalau bukan kelapa puan kagak mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak Pak Santoso yang perawan, eh Pak Santoso ya. Kalau bukan lantaran anak Pak Santoso yang perawan, kagak mungkin ini rombongan nyampe kemari. Oh begitu, Bang. Udah pasti. Bang, burung duri terbang tinggi, terbangnya tinggi susah ditangkap. Kalau emang abang kembali lantaran anak perawan, emang di kampung abang kagak ditangkap. Sedang burung duri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di Rawabogo bukan kagak ada perawannya yang cakep, tapi lantaran Siapa lo? Tapi lantaran Aprianto sama Enggar cintanya udah nyangkut di hati. Udah nyangkut di hati. Udah pasti. Balik, lakian udah ada. Siapa? Nih, Gua, Bang. Gua yang punya sanggar. sanggar apaan lu? Ya, tadi namanya. Enggar. Enggak sekalian langgar gedean. Udah ada lakinya balik. Udah lakinya. Ya. Terusin. Terusin, Bang. Gua ngomongnya enak, Bang. Jejak apa? Terus mau kawin. Kawin. Ini saya mana karpet bekas saya aja belum. Lah, gua kagak mau jatuh deh ini. Bang, kalau kata Bang Aprianto bilang, Bang, truk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Aprianto yang ngajiin. Biar kata anak hadroh mati bekalang tanah, tapak bakalan dijadiin. Anak pertama ya, Pak. Waduh, bukan main bang. Bang supir kuasi namanya Usin, siang-siang dijalanin. Perkara syarat nih hari tolong abang sebutin. Abang minta mall Pondok Gede nih hari Bang Aprianto bawain. Buset, mau pondok gede segede gitu dibawain sama dia ini. Kagak bukannya tebang-tebang. Kontrakan 10 pintu. Kontrakan 10 pintu. Kusennya doang, Bang. Iya, nyicil, nyicil. Nyicil. Tenang aja, Mas. Tenang aja dikawin. Iya. Ya, AC matiin dulu itu dinginan tangannya. Padahal tengah hari gini. Pagi-pagi gini. Mandinya berendam, Mbak. Syarat Bang di belakang udah banyak tuh. Mana? Loh, roti buaya udah saya bawain. Ada. Angkat Mana roti buaya, angkat coba loh. roti buaya? Roti buaya. Cicak itu mah. Kenapa yang disebut roti buaya, Bang? Kenapa, Bang? Buaya itu binatang paling setia. Wah, bener. Oh, setia. Selalu di air. Kalau di darat, Buaya darat. Roti buaya ada. Ada, Bang. Geplak ada. Ada. Kue cincin ada. Ada nenek-nenek pakai behel buat abang ada di belakang. Mana? Oh. Nenek-nenek pakai behel modern amat. Baru pakai legging aja, leggingnya kendor. Asal minggu sombong banget. Yang muda belum berangkat udah duluan, malah leggingnya kendor ke batu. Batu. Atau zaman karang kata muda. Oh begitu, Bang? Iya. Mana jagoan abang maju ke depan? Lah udah pasti saya majuin Bang, jago jauh abang mana? Maju. Saya, Bang. Iya. Nangis saya lu. Ini jagoan abang. Iya, jagoan gua. Bang dulu rawa katanya angker, sekarang udah jadi tempat pemancingan. Abang kalau cari jawaranya badannya kekerjaan abang bawa bocah cacingan. Guru, mohon maaf guru ya, maaf guru ya. Mana lawannya? Nih. Nih ya, kecilan lagi. Bang, yang bener apa saya bocah cacingan lah ini Hansi belum tidur. Tidur sini. Gua kali yang gede dikeluar, buset kecil lagi aja keluar. Aduh buran. Buran aja. Bang, hujan gerimis. Gak berhenti-berhenti. Terus? Turun payung nyentuh sedaun jati. Terus? Ini nyari lu pergi deh. Daripada nyari gue bikin mati. Balas dia pakai ke gua ngadu lu. Lu main beteng minta belaan. Emang ikan cebong di pinggir empang ikan sepat dan dimatiin. Terus? Abang perkara ngomong emang gampang, mending sekarang abang buktiin. Nih, Adro pukulin Adro. Buran aku mau nang pesan. Mau masuk TV ini. Matiin, gua matiin. Abang tahu dia main berdua. Apa sih tuh mulut tuh? Tenang tok, tenang tok. Pegangin ya. Udah gua bergantian mah kali ini. Acara 3 tempat Nyanggukin lo. Sanggup? Bang, jalan-jalan ke kecape, pulangnya liat bambu hapus. Terus? Selangkah lu mati, 2 langkah lu mampus. Kagak ada enaknya. Iya. Kampus. Iya. Udah jangan ngomong aja udah kae. Bang, kalau lu jalan ke bambu hapus kan lu tahu jalannya blok. Apaan lu? Bang, kalau perkara ini gua mampus, bayaran gua gimana goblok? Aja malu jadi yatim. Gimana sih kalau anak mati mayat? Janda. Emangnya yatim. Ayo, udah pukul. Gua pukulin lu. Mana jagoan lu? Ini jagoan lu. Lu ngapa sih lu? Belum makan lu ya? Ini main film itu permintaan semua lo ini. Gua mau-maulin gua aja lo. Ya gua orang namanya belum ngarep kan bayar. Jagoan abang udah kalah, mana jagoan abang lagi? Masih ada lagi Bang, nih hari saya bawa jagoan paling banyak. Mana? Duduk, duduk. Ngapa? Sombong banget. Mana lawan gua? Mana abang udah rumah? Dia no. Saya lawan dia nih. Iya lawan. Tambahin. Gua Bang lawan lu Bang. Wah, lu lawan gua. Lu ngapa ketawa-tawa Bang? Ini kampungan gua Bang. Kagak, lu gua ketawa giginya gede-gede banget. Aduh gua udah minjem-minjemin ya. Lu mau keras Bang kemari Bang. Kelas. Siapa itu nama dia? Nih namanya siapa tadi Bang? Nama Bang? Nih jejak apa Bang ah? Siapa Bang nama lu Bang? Bang Aprianto. Bang Aprianto mau ngapain dia ke dalam? Gua mau dudukin di bangku pelaminan. Bangku pelaminan? Iya. Nggak ada yang bangku persalinan mau lu. Ini anak dia. Mau ngapain emang duduk di buat lu? Gua mau duduk di bangku pelaminan. Emang ngapain dia? Mau ngapain? Mau kawin. Dah, gua patah-patahin belangkunya. Lah gua di dalam karpet. Karpet tuh gua gulung. Gua di ubin. Ubinnya gua bongkar. Gua masuk ke dalam kamar. Lah gua ngikut. Lu ngapain lu? Dia mau berdua sama bininya. Ngapain? Mau main TikTok. Kayak gimana mainnya? Jek jek. Waduh, jek jek ya. Bentar dulu bentar. Coba kenal sama dia nih. Tidak kenal. Tidak. Apa bila kau? Tidak. Tidak kenal. Kan dia bayar kita. Oke, Mbak, pokoknya ini anak pertama, Mbak, apa Empok Enggar ini. Saya jagain, Mbak. Saya kerja mati nih, mukanya jelek nih. Songong amat lu. Eh, Bang, Hei. jalan-jalan ke Tangerang, Bang. Iya. Mencari udang di balik batu. Iya. Lu pasang kuping lu biar terang, Bang. Tangan Lu hadepin nih gua jawara yang nomor 1. Oh, lu jangan nomor 1. Lah nomor 1 gua, Bang. Bang, kalau ke Mampang mah jangan lupa beli wayang golek. Lah ngapain emang? Kalau udah beli wayang golek, beli tahu sama kepiting. Emang apa? Lu kata tadi gua jelek. Lah iya. Nih calon bininya Ayu Ting Ting. Si jeboy, jeboy mujair. Laki lah. Laki nenek-nenek kautin aja lah. Eh bang, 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 ding, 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 bang. Mulut lu gua gempak, pala lu gua jedingin, bang. Terbalik ya. Lu masih keras, bang. Lah iya. Lu jawara. Iya, lu Punya mainan jangan berarti. melawa. Gua tahu kalau main rawa. Rawa. Bang, lu tahu selangkangan Wawa? Ya, jadi dah. Kenapa? Pasti lu tahu kali samanan. Kenapa? Lu tahu Jawa lah? Mana? Nih, dikit gua punya permainan. Boleh juga nih. Gak usah dipukulin. Jangan pukul, tak gua pukulin lu ah. Iya. Gua main dipukul, gua main didiemin lu. Naik banyak nyontek. Pusing yang emang di banyak lagunya gua cari. Pusing. Buset, ya, dingin banget tangannya, Bang. Lu masih berkeras, Bang? Ya, Pusing, ayo Bang, kalau emang lu berani sama gua berantem kita sekarang. pegangan. Pegangin. Udah diganti berarti. Aduh, bentaran. Bentar, bentar. Sayang, pegangin lu. Lu kagak mau. Iya. Eh, Bang, Chan. Ada lakinya di belakang. Iya, tahu. Jaga empok. Mending bininya jalur suruh pegangin. Iya ya. Jalur gimana? Kasih bini dulu di samping. Berantem kita nih, Bang. Ayo, mau pukul lagi lo. Pukul lagi ayo. Nih, oh. Aku baru buat ini. Iya, beli Jawa bening sama gua malah ini tuh. Jangan ngomong aja. Mbak, sini, Mbak. Hei, halo. Apa? Dagi. Ini mah lu aja yang lawan nih. Gua lock no. Oh. Ayo. Eh, Bang, sini maju dikit, Bang. Eh, Bang. Eh. Tuh. Ini mau dipoto. Ulang, ulang, Bang, ulang, Bang, ulang, Bang. Ayo, Bang. Ayo, Bang, ayo, Bang, foto, Bang. Udah, udah ya. Eh, baju lu baru itu yang putih ya? Ya, apalah kata telotok lagi ya. Eh, itu baju lu baru yang putih ya? Iya, Bang, apa? Pentilnya kelihatan banget. Ih, Lu mah tolol jilat lu mah. Mulut tuh gua buat bangkit tikus mah. Tangan lu aja bubat ulang mati. Udah ngomong R kagak bisa, berantem kalah. Apa yang gua arah dari lu, Dok? Masih ada lagi teman saya nih. Masih ada. Halo. Halo, Mbak. Gak ada teh jus. Gak ada. Cariin teh jus, Mbak. Serius. Aja. Nah ini teman gua dua-duanya kalah ini. Kalah, Bang. Udah pulang balik, Bang. Pulang aja pulang. Bang, siapa namanya Kiswanto? Jadi mana lawan gua? Gua. Lu sini. Ya. Dia mau boleh jadi nih mainnya semangat kalau tadi bininya. Paling bisa ya. Lain. Tadi nyari bininya jaluk mana ya? Tadi tak motor tengah. Galak-galak amat. Abang mending sama saya pakai kalong lewat 200 lewat sini. Habis ini ya. Ya ditontonin, boleh jadi lu jago lu. Wah, pala lu. Semangat Begini mainnya. kan dia kalau semangat, itu anak siapa sih? Anak Bapak Tion. Nah, gila aja. Bapaknya lewat kampung. Anak gua tuh. Kagak, kemarin kan kalau latihan gue bilangin, lu kalau berantem kalahnya depan lantai. Iya. Ini masih pindah ke situ lagi sih. Iya. Ampun gue gagal. Gimana bang? Jagoan abang udah kalah boleh saya masuk? Tadi dulu, Bang. Saya belum. Lalu kemari setan. Bang, tukang sekuteng dagangnya malam, dagangnya muter ke pasar Keranji. Jagoan abang jangan cuma jago berantem, tapi saya dengar jagoan abang ngaji. Oh jadi pakai ngaji juga gue Pakai masuk ngaji. mari. Ya emang kalau udah nyampe gini mah kita kudu ngaji. Sebab yang namanya orang Betawi mah ya mau orang mana aja itu mah jangan cuma jago berantem juga harus pintar ngaji. Iya, benar. Bang, kalau dagang kalau muternya di pasar Keranji tolong panggilin biar saya bayarin. Kalau pengen dengerin rombongan saya ngaji, nih ayatnya tolong abang dengerin. اللهم صل وسلم والحمد لله رب العالمين. Udah ya. Mas Lu, duduk. Ngaji udah apa udah sebelumnya kami dari Palang Pintu Al Habib mohon maaf bukan kami menjadi jago-jagoan, bukan kami musuh-musuhan apalagi ada guru saya di sini, Bang Iman, mohon maaf. Karena menurut kami itu buaya binatang melata mencari makan di pagi hari, adat budaya kudu kita jaga kalau bukan kita siapa lagi. Tepuk tangan. Terima kasih.